Joven sira mak futuru nasaun ninian, tanba ne'e nafatin hatudu maturidade ne'ebé mak di'ak no halakon violénsia iha rai-laran. Kestaun ne'e hato'o husi Padre Angelo Salsinha ba STL iha Lecidere, sesta ne'e. Juventude sira ne'ebé maka ho ita-nia partisipasaun iha festa demokrasia ne'e ho maturidade. I aprende buat di'ak ne'ebé ita iha. Ita-nia beiala sira, ita-nia erói sira, ita-nia buat di'ak sira ne'ebé mak sira halo ona, ne'ebé mak sira ne'ebé mate ona, juventude sira mate ona, ba ita-nia rain, ba libertasaun rai ida-ne'e. Agora ba libertasaun ita-nia povu ne'e, ita tenke presiza partisipa ho liberdade, ho konsiénsia, ho sivizmu, ho matenek. Ne'ebé ita labele sai fali buat be konflitu, buat aat sira-ne'e liu ona. Agora tempu liberdade, tempu ida ne'ebé maka partisipa konsiente, ho kontribui. I ó mós hatene katak ema hotu-hotu dehan katak ó mak futuru nasaun, futuru rai ida-ne'e nian, maibé futuru ida-ne'e ne'e ai-sasik de'it. Ó rasik mak tenke kompromete ho ó-nia atitude sira. Ó sai futuru, ai-riin hahú agora no iha ne'ebé, ó saida mak ó halo, saida mak ó prepara ba futuru ne'ebé di'ak. I hahú agora. Entaun hatudu atitude ne'ebé di'ak, partisipa ho konsiénsia, ho liberdade, labele sai fali be konflitus ka, labele sai fali estraga ó-nia an, i agora daudaun ne'ebé maka festa demokrasia ida-ne'e. Ne'e mós Padre Graciano Santos Barros, hanesan mós vigáriu judisiáriu hatutan, joven sira la'ós hotu-hotu, maibé kuaze lubuk ida koloka an ba partidu, no mós inklina an apoiu ba kandidatu ho figura rua ne'e, nafatin hatudu atitude ne'ebé mak di'ak, nune'e kria situasaun ne'ebé mak hakmatek nafatin iha rai-laran. Hotu. Maibé kuaze lubuk ida koloka an ba iha partidu, koloka an ba iha, ba figura na'in-rua ne'e. Nune'e husu para atu halo buat hotu ho hakmatek, labele provoka malu. Ita nafatin mantein ita-ninia situasaun rai ida-ne'e bele moris iha dame ninia laran. Mós husu joven sira labele provoka malu, nafatin mantein hakmatek, nune'e situasaun rai-laran ne'e bele la'o di'ak ho dame no pás nia laran. Emerenciana Pinto, STL News.